الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki pe donn nou lokazion zordi donn enn repons a Dokter Pierre Baye konsernan so swadizan li'nn aksepte challenge deba avek li. Alor, li bon nou eklersi enn sertenn pwin konsernan seki li finn dir dan so deklarasion ki li'nn fer, ki li pe aksepte challenge deba. Espesialman konsernan mwa, li ti dir ki mwa, mo pe konsider bannla lennmi, par kont li, li ankor konsider nou kom bann frer. Dan enn sertenn fason, dokter ena rezon. Li konsider nou kom bann frer, me selman ena enn pwin ki dokter inn oubliye mansione. Li'nn konsider nou kom bann frer ki pa dan Islam e nou plas se lanfer. Parski li posib arive de frer, enn la, Jannat rezerve pou li, e enn lot, li, li pou gagn Jahannam la li. Li'nn konsider nou kom bann frer, me selman bann frer ki andeor Islam. Kom prev, petet, si dokter ankor rapel sa liv la. Petet li'nn ekrir sa avan ki li gagn tit dokter, me vwala liv la la. Li'nn ekrir sa 2006. Wi, desam, le 15 desam 2006. E vandredi mem. Vandredi 15 desam 2006, exakteman mem dat ki nou, nou ti fer nou program dan Masjid Al-Aqsa. Alor, ki li'nn dir ladan? Dokter, mo pe fer ou rapel ki kalite frer ou konsider nou. Ou dir ladan, an realite, si enn dimoun etidie krwayans kafir Makka, bazan lor bann verse Koran, li pou trouve ki zot krwayans, setadir bann kafir Makka, bann koufar Makka, zot krwayans meyer ki boukou bann ki apel zot mizilman de nos jours. Mo pe dir ou, nek fer serman lor Allah kisannla ou'nn vize la. Ou'nn viz bann dimoun ki pa parey kouma mem akida avek ou. Ou'nn viz bann dimoun kouma nou ki krwar dan tawassoul, ki krwar dan tabarrouk. Ou'nn viz nou. Ou'nn dir nou, bann koufar de Makka, zot krwayans ti meyer ki nou. Vwala, sa kalite frer la ki ou pe konsider nou. E plis, ena ankor boukou zafer ladan. Ou'nn deklare ladan kler, ou dir ki bann Ash'ari, zot akida ranpli avek bid'a, zot konsepsion ranpli avek bid'a. Par kont nou, Ahlus Sunnah wal Jama'a, nou Maturidi, me selman nou aksepte Imam Ash'ari kom Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a. Me par kont ou, ou pe dir mwa, so konsepsion ranpli avek bid'a, paz 24 de ou liv an 2006, ou'nn dir sa. Ki kalite frer ou konsider nou, les mo fer ou rapel sa liv la. Ou mem ou'nn ekrir sa, si mo pa tronpe. Alor ladan, ou dir ki, me malgre sela, ou pe koz konsernan fer namaz deryer enn imam, ki kalite imam nou bizin fer namaz deryer li e ki kalite imam pa gagn drwa. Alor ou dir, me malgre sela, si ou dan enn sitiasion kot ena imam bidati, alor si sa imam la, so bid'a pa ariv enn degre koufr e shirk, alor ou gagn drwa fer namaz, swalat deryer, mem si li ena bann pratik haram dan so lavi. Sa se ou explikasion. Pli devan, ou dir, me si so bid'a koufr e shirk, si so bid'a koufr e shirk, par exanp, li invok dimoun mor, pou kisannla ou pe dir la? Li invok dimoun mor. ou li dakor ki gagn drwa pas par intermedier, setadir ou li dimoun la, li dakor, imam la, li dakor ki gagn drwa servi wasila, wali oubien nabi, alor pou ou, malgre ki finn inform li laverite, alor pa gagn drwa fer salat deryer sa kalite imam la. An dot mo, ou'nn met nou pli inferyer ki bann koufar Makka. Sa kalite frer la, ou'nn konsider nou. Aster ou mem dir mwa, si pa frer sa, oubien lennmi sa, sa ou ki pou dir mwa sa. Pa zis sa ena. Mo ena avek mwa la. Get liv la, Al-Majmu' Al-Mufid min Aqidat at-Tawhid. Ki li'nn dir mwa ladan, get sa fraz la. E mo demann piblik zize. Li dir, أيها المسلمون، لا ينفع إسلامكم إلا إذا أعلنتم الحرب الشعواء على هذه الطرق وقضيتم عليها فأخرجتموها من بين جنوبكم ومن قلوبكم ومجالسكم ومجامعكم ومساجدكم وزواياكم. Li dir nou, o bann mizilman, to islam pa pou benefisie twa osi lontan ki to pa deklar enn lager asarne kont sa bann dimoun la, sa bann tariqa ki ena, setadir tasawouf soufi ki ena la, e zot tir bann la depi dan zot majlis, tir bann la depi dan zot lekol, dan zot liniversite, tir bann la depi dan zot masjid, tir bann la depi dan zot bann serk. E li dir, حاربوها قبل أن تحاربوا اليهود. Lager avek bann soufi avan ki to lager avek bann Yahoud. Ou konpran ki li'nn dir la? Nou pli inferyer ki bann Yahoud. Li dir, فإنها روح اليهود والمجوس. Li dir, parski sa soufi la mem, sa bann la, se sa mem lesans dan Yahoudiyat e Majousiyat. Savedir sa kalite frer la ki ou'nn konsider nou la. Met nou andeor masjid parski nou krwar dan tasawouf. Mo ena avek mwa كيف نفهم التوحيد. Li, li dir mwa, li dir أبو جهل وأبو لهب ومن على دينهم من المشركين. Li dir Abu Lahab e Abu Jahal, e bann ki ti lor mem din ki bann moushrik la, ki sa bann la parmi bann moushrik, كانوا يؤمنون بالله ويوحدونه في الربوبية خالقا ورازقا محييا ومميتا ضارا نافعا لا يشركون به في ذلك شيئا. Apre ki li'nn dir, عجيب وغريب. Drol, etonan. Ki etonan la? أن يكون أبو جهل وأبو لهب أكثر توحيدا لله وأخلص إيمانا به من المسلمين الذين يتوسلون بالأولياء والصالحين. Ki Abu Jahal e Abu Lahab, li pli ena tawhid e pli sinser dan so iman ki bann mizilman ki servi wasila, bann awliya e bann salihin, bann awliyaullah e bann salihin, ويستشفعون بهم إلى الله, e zot demann shafaat avek bann la opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Setadir nou pli inferyer ki Abu Jahal, Abu Lahab. Sa kalite frer la ki ou'nn konsider nou. Bref, nou vinn lor seki ou'nn dir konsernan ou deba. Alor, vwala, parey kouma ou, ou gagn drwa inpoz kondision kouma ou oule, alor nou gagn drwa inpoz nou bann kondision kouma nou, nou oule. Alor, ou size, se si enn dimoun zordi dir, Ya Rasoulallah, dir Allah pardonn mwa, eski gagn drwa fer sa kalite wasila? Oubien pli devan ou'nn dir, eski li shirk oubien bid'a? Alor la, li bon ou presize. An ekri ou presize avan ki nou fer deba la. An ekri, mo redir, an ekri ou presize. Kan ou pe dir si enn dimoun azordi dir, ou'nn anvi dir, pran depi ki Nabi Karim inn gagn so wafat, pran ler ki Nabi Karim inn gagn so wafat, ziska zordi la, si enn dimoun dir, Ya Rasoulallah, dir Allah pardonn mwa, alor, pou ou, ou pa ankor definir si pa li shirk oubien li bid'a, me pou nou sa li kler, sa kitsoz la li permisib, li jaiz. Alor ou met ou mawqif an ekri, e deziem zafer, an ekri ou definir ki ou apel bid'a, e an ekri ou met li ki ou apel shirk. A lalimier de ou definision ki ou pou mete shirk e bid'a, deba la pou tourn lor la, nou pou diskit sa size la. E finalman, trwaziem kondision, kan nou pou fer deba la, nou pou met tou bann text de bann oulama, tou bann text dan bann liv de Ahlus Sunnah wal Jama'a, ki bann gran gran oulama inn ekrir, pran depi 3em siek Hijri, 4em siek, ale mem koumsa, si nou met sa devan ou, ou nek signe lor la, ki seki ena dan liv la, oubien sa alim ki'nn mansionn sa dan so liv la, li'nn komet bid'a oubien li'nn komet shirk, ou signe lor la, lor dokiman la, parey kouma ou sign dokiman kot noter, ou signe lor sa dokiman la, e lerla nou, nou pou gete ki nou ena pou fer avek dokiman la, inshallah, deba la pou fer, e kouma ou'nn dir, kan termine, nou pou terminn par mubahala, inshallah, nou pou fer mubahala. A kondision ou sign dokiman la. Par exanp, mo'nn sit ou tel hadis, ou nek signe laba, sa sahabi ki'nn fer sa la, li'nn komet shirk oubien bid'a. Kan mo'nn met devan ou enn tabi'i inn dir seki nou pe dir zordi la, ou signe laba, tabi'i la osi, li'nn fer shirk, li'nn fer bid'a. Tabi'ut tabi'in, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Malik, tou bann gran gran oulama ki'nn ena, bann awliyaullah ki'nn ena dan listwar Islam, nou pou met devan ou, e ou sign li ki bann la osi inn komet shirk oubien inn komet bid'a, e lerla, inshallah, nou pou fer mubahala lor la. Lor la, mo dir mersi, Allah Rabbul Alamin donn hidayat, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.